Уе хорз нӕ зынаргъ телекастӕм эфиры ног проект «Зарӕг». Зарӕг, кӕцы ӕртымбыл кодта республикӕйы ӕппӕты хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Кӕд нырма сывӕллӕттӕ сты, бынтон афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ профессионалон сценӕты фӕзарыдысты, хайад райстой, фӕлӕ абон ацы сценӕмӕ рахиздзысты ӕмӕ сӕ зарӕг акӕндзысты сымахӕн. Абон нӕ хайадистӕй зарӕг райдайдзӕнис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕцы конкурсы, алкӕцы проект дӕр вӕййы жюри. Махӕн нӕ жюри нырмӕ ӕмбӕхст уыдысты ӕмӕ сӕ ныр раргом кӕндзыстӕм. Нӕ жюри сты тынг жюри. Ӕгӕр тынг. Ӕндзыхдӕр сын ничи нӕ кӕны, ӕцӕгӕн никӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ хайадисӕг ахиза размӕ. Нӕ жюрийы уӕнгтӕ райдайӕм Гӕджиты Жаннӕйӕ, Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Жанна Безӕрхорс. Нӕ жюрийы уӕнг Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадим. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Гатыгкоты Нина. Ныфс мын бавӕрдтой абон кӕй уыдзысты карз, Кӕй ӕвзардзысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕн ныфс нӕ хъӕуы дарын, уымӕн ӕмӕ ӕз абон хайад исджыты сӕрыл хӕссынӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕд бахъӕуы, уӕд семӕ Скандербегӕй дӕр рахӕсдзынӕн. Афтӕ гъе. Стыр бузныг проект арӕзт цӕуы Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Киностуди Аллон фильм ӕмӕ нӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры сценӕйыл. Уӕдӕ уӕд райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн бирӕ нӕ дзурдзынӕн, нӕ телекӕстӕр дзурынц, зӕгъгӕ, фаг у, тынг сӕ фӕнды фенын нӕ фыццаг хайадисӕджы. Нӕ фыццаг хайадисӕг та у Почему нельзя купить нам счастье в магазине? Почему нельзя увидеть радость на витрине? Пусть мне кто-нибудь покажет килограмм успеха и продаст ведро удачи просто ради смеха. Почему нельзя купить нам 2 кило веселья? Так же просто, как билетик на все карусели. Сколько стоит, где купить мне такое средство, чтобы на денек сходить мне обратно в детство, счастье килограммами, с папами и мамами, с бабушкой и дедушкой. Было на развес, мы стать мечтали взрослыми, мы гнали зимы с веснами, но лишь у счастья детского не измерить вес. Почему нельзя доставить в дом наш вместе с пиццей мир, покой и благодать и веселье в лицах? Почему нельзя купить нам счастье килограммами? Почему нельзя нам жить в детстве вместе с мамами? Передумали взрослеть. килограммами, с папами и мамами, с бабушкой и дедушкой. Было на развес, мы стать мечтали взрослыми, мы гнали зимы с веснами, но лишь у счастья детского не измерить вес. Счастье килограммами, с папами и мамами, с бабушкой и дедушкой было на развес. Мы стать мечтали взрослыми, мы гнали зимы с веснами, но лишь у счастья детского не измерить вес. Можно мой ныхас? Мӕ бон охизун. Позавчера был очень красивый день, очень хороший. Позавчера был день учителей, всех наших вторых матерей. Я поздравляю всех учителей, я знаю, здесь их много. С праздником. Алкудар рухс бонта шават. Рухс бонта дауэл шават. Дауэл. Умамма. Ӕппӕты тынг уивӕй мӕ сывӕллон сӕуыл дӕр куы дзуры мӕ куы мбара. Уӕлдайдӕр та ӕз зарӕгвӕччигӕн советон цӕдисы зарджытӕ-иу куыд ӕмбарын, нӕ? Ничи зоны педагогтӕ, нӕ? Кӕсы арф хъуыдытӕ вӕрд ис йӕ алы ныхасы дӕр. Ма хъуыды ма кӕнут. Тынг. Мӕ лӕу. Гьер ма исчи зӕгъӕд уӕдӕ. Нӕ, уӕдӕ ма ма зӕгъут. Нина? Мӕ зарӕг райдауӕд Василий. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Спасибо. Вадим. Мӕнӕй байдыдта дӕ зарӕг. Жанна. Мӕнӕй дӕр райдыдта, фӕлӕ ӕз ерын тохы нӕ басӕвджынӕн. Сӕрмӕ кӕнын. Раст ӕй нӕ загътай, Вова, значит, мӕнмӕ ссӕуы. Байдыдта, загътон. Схӕццӕ кӕнын байдау цалыхатт. Мӕ зарӕг байдыдта дӕ Куыд фӕнды кӕддӕр ис Светам проекты, ӕмӕ йын ӕвзӕгъд кӕнӕм. Сӕйраг у, сӕйраг у, кастингы куыд исад мын загъта, зӕгъын дӕ ном куыд у, мадам Светлана Дмитриевна. Бахъуыды кодтон Светлана Дмитриевна, уӕдӕ. Фӕлӕ мах абон хъӕуы равзарын, абон нӕ тагъдыл хъӕуы равзарын Нина ӕмӕ ӕви Вадиммӕ. Нӕ йӕ Вадим тыхджындӕрӕй загъта. Мӕнмӕ дам, мӕнӕй дам райдта дӕ зарӕг. Уый? Ӕмзӕгъдӕн кодтам, ӕмзӕгъд, ӕмзӕгъд, ӕмзӕгъд. Арфӕ дын кӕнын, Вадим мадам, уый, ӕвӕццӕгӕн, ноджы ирддӕрӕй радӕтдзӕнис дӕ курдиат. Тынг мӕ фӕнды, ды дӕ тынг. Исты ма дӕ фӕнды зӕгъын? Зарӕг цӕуыл уыдис? Раздӕр ма ралӕуу. Зарӕг цӕуыл уыдис дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? О счастье. С папами и мамами. Молодец. Уӕд алы сывӕллон дӕр мады мӕ фыдимӕ, мад мӕ фыдӕй цух нӕ уа. Хӕуцы амонд сын зӕгъӕд нӕ сывӕллӕттӕн. Ацыдтӕн. Арфӕ дын кӕнын, арфӕ дын кӕнын. Ху, тынг уыдис, тынг уыдис, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ проект Мӕ бон у зӕгъын, мӕ рауадис, уым ӕмӕ кӕд ахӕм сывӕллӕттӕ нӕ проекты хайад исынц, уӕд фӕстӕдӕр куыд уыдзӕнис, цытӕ астӕуӕй мӕ цӕстытыл ныридӕгӕн ис. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ хайадисӕгмӕ. Цӕуыл зардзӕнис, цы фӕнддзӕнис зӕгъын йӕ зарӕгы. Табуафси. Рӕсугъд у райы бӕстӕ, худы хуры тынтӕй бон. Хъӕдгӕрӕтты сойджын, сойджын фӕзтӕм комӕй заргӕ-заргӕ згъоры дон. Хъӕдгӕрӕтты сойджын, сойджын фӕзтӕм комӕй заргӕ-заргӕ згъоры дон. Сабитӕ дзы къордгай найынц, дон цъӕх-цъӕхид у сыгъдӕг. Рӕстӕттӕггӕ арфы, арфы уайынц, былмӕ, былмӕ сгӕпп кӕнынц цӕрдӕг. Рӕстӕттӕггӕ арфы, арфы уайынц, былмӕ, былмӕ сгӕпп кӕнынц цӕрдӕг. Иу дзы иннӕйы фӕсуры, малы боленкӕн дард. Чи дзы змисыл, чи та, чи та дурыл, уайтагъд, уайтагъд ахуыссы фӕснаг. Чи дзы змисыл, чи та, чи та дурыл, уайтагъд, уайтагъд ахуыссы фӕснаг. Мӕнӕ иугай, дыгай уӕлбын судзынц хурмӕ сӕхи. Ныр уӕд рогы хъазынц, хъазынц науы, буцдӕр, буцдӕр уыдонӕй кӕны. Ныр уӕд рогы хъазынц, хъазынц науы, буцдӕр, буцдӕр уыдонӕй кӕны. Ӕз рӕсугъд у райы бӕстӕ, худы хуры тынтӕй бон. Хъӕдгӕрӕтты сойджын, сойджын фӕзтӕ, комӕй заргӕ-заргӕ згъоры дон. Хъӕдгӕрӕтты сойджын, сойджын фӕзтӕ, комӕй заргӕ-заргӕ згъоры дон. Комӕй заргӕ-заргӕ згъоры дон. Александра, уӕдӕ Александра фенын кодта абон йӕ бон цас у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кастингы куыд исӕд йӕхи ӕндӕрхуызон дардта, ныр фӕхуыздӕр кодта йӕ хъуыддаг, йӕ цӕттӕгонд бӕрӕг у. Дӕхимӕ куыд кӕсы? Дӕумӕ куыд кӕсы, исчи дӕ равзардзӕнис? Мӕхо. Уӕддӕр, уӕддӕр дӕхимӕ куыд кӕсы? Уе, дӕумӕ гӕсгӕ дӕ чи равзардзӕнис? Мӕхо. Хъуыддаг мидӕг ис, ӕмӕ ды никӕй не взарыс, нӕ хайадисӕг никӕй не взары, фӕлӕ дыл уадзы мӕ жюри хӕл кӕнӕт. Афтӕ хуыздӕр нӕу? Афтӕ хуыздӕр нӕ? Уый нӕ? Куыд дзӕуӕг афтӕ. Хорз, нӕ жюри Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Уый нысан у, ӕмӕ Александрайы уал Жанна хъавы йӕхимӕ асайынмӕ. Нина. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Дыккаг, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хъуыддаг? Вадимы дӕр ма бафӕрсӕм. Хъӕуы ма нӕ? Ерли кӕсыс, иу куы загъта, уӕд дӕр мӕхи фӕвет кӕнут. Дыууӕимӕ тох кӕнын мӕ бон нӕу. Мӕ къухтыл схӕстӕн дӕр мӕхи тынг фӕндыди. Тынг. Фыццаг мӕ фӕндыди, фӕлӕ. Хорз, та бафӕрсун. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сывӕллонӕн хъуамӕ сывӕллоны репертуар уа. Зӕгъӕм, нӕ размӕ цы хайадисӕг уыдис, нӕ, уӕддӕр уый ӕндӕр зарӕг у. Дынджырты зарӕг у, нӕ, уымӕн дӕр арф хъуыдытӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллонӕн уӕддӕр йӕхи репертуар хъуамӕ уа. Куыд хъуыды кӕныс, Вадим, ды? Тынг раст загътай, Гри. Сывӕллон сценӕмӕ куы сӕуа, уӕд ын образ хъуамӕ уа мӕнӕ уырыссагау зӕгъгӕ, образ. Зарӕгӕн йӕ образ мӕ абон ам ис образ. Рацыди хъӕлдзӕгӕй, тӕрсгӕ никӕмӕй кӕны, мзӕхтӕр ын кодтой, равдыста йӕхи, куыд сӕг ӕмӕ артист куыд кӕны, афтӕ. Мӕ иннӕтӕ дӕр хъуамӕ афтӕ кӕной. Сценӕмӕ куы сӕуай, мӕ зарӕгӕн йӕ мидӕггаг хъуамӕ ӕмбарай, мӕ дын ӕй бацамоной, чи дӕ сӕттӕ кӕны, уыдон. Мӕнӕ рӕсугъд шапка дари. Ну, Хӕлӕг дӕр дӕм кӕны. Зыны дыл, что дӕхиуыл бакуыстай, мӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ хъуамӕ кӕной. О, фӕлӕ хъуыддаг цӕй мидӕг ис нӕ телекӕстӕ ӕмӕ мӕнӕ залы чи бады, махӕн афтӕ нӕу, мӕнӕ Нинайы дӕр фӕнды, мӕ Жаннайы дӕр. Нӕ, цы фӕуа Александра? Кӕмӕ? Нӕ, йӕхӕдӕг не Жаннамӕ ӕви Нинамӕ, уый мӕ Нино, вот мӕнӕ дӕу фӕрсын, дӕумӕ цӕмӕн хъуамӕ цӕуа цы чызг? Афтӕ зӕгъӕм, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, йӕхи куыд равдыста сценӕйыл. Ис сӕуыл бакусӕм, мӕ хъуыды. Мӕмӕ гӕсгӕ Жанна дӕр уыцы ныхӕстӕ кӕндзӕнис. Уыцы ныхӕстӕ дӕйӕн уӕлдай цы ратдзынӕ Жаннӕ? Ен та Жанна зӕгъӕт, афтӕ Нӕ, куыд нӕ? Афтӕ мӕ фӕнды. Оп, Ам жюри издӕн мӕ, одон, мах жюри стӕм. Мӕ ныхмӕ ма цыдн тӕккӕ диссаджы сывӕллӕттӕ ракӕндзӕн, малкӕй дӕр айсыстут. Хорз, Жанна, дӕу фӕрсын. Цы дзы федтой ахӕмӕй, кӕцы дӕ? Сыджы федтон ӕмӕ йӕ хъӕлӕс афтӕ ӕмӕ хӕлд нӕу. Мӕнӕ приморный звуктӕ сыхуыйнынч, сӕмӕй райдайӕм кусын. Хӕудунджы фехъуыстон, мӕ хӕудунимӕ бӕрӕг хорз у бакусын. Апчы росӕвджени. Ома ӕрдзӕйӕн цы радтой, уыцы хъӕлӕсӕй. Алкӕцы сывӕллон дӕр зары ӕрдзӕй. Фӕлӕ чидӕр кӕмӕдӕр рост нӕ бавналы, сыдӕр фехӕлын байдайы физикон ӕгъдауӕй, ома йӕ связкӕтӕ кӕнӕ йӕ гарда. Ам нӕма внӕлд нӕу. Ома чи куыста йемӕ, уый ӕнӕ фехӕлдта, мӕн стыр бузныг. Куыд фӕзӕгъынц, хом сывӕллон мӕнӕ хуысса, кӕцы ӕгӕрӕн ис саразын? Бынтон хом дӕр нӕу. Бынтон хом дӕр нӕу. Сыгъдӕг цы Фӕлӕ сыгъдӕг йӕ артикуляцийыл куы бакусӕм, сӕуылдӕрты куы бакусӕм, йӕ энергетикӕйыл, йӕ улӕфтыл ын куы бакусӕм. Мадам офтӕ Нина нӕ бакусдзӕнис? Сӕмӕн сыл бакусдзӕн? Уӕдӕ кӕмӕ кӕмӕ уыдзӕнис? Ды куыд зӕгъыс, зоныс, мӕнӕ мӕм ис 5 копейки, мӕ мӕ цыппорӕм мӕ рискорю. Нина, тынг дӕ хъӕуы сывӕллон? Атох кӕнин. Фӕлӕ, фӕлӕ, кӕд Жанна исы йӕхимӕ мӕ Тох кӕнын, тох кӕнын. Сывӕллоны тыххӕй цӕмӕннӕ? Хыл нӕ фӕуыджы. Нӕ. Уый ӕндӕр конкурс араздзыстӕм мӕ Херын Нина, Нинайӕн йӕ хайбавӕрд у эстрадон хаххыл. Мӕнӕн та академический вокал, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Херын тынг зын у журӕн уый тыххӕй мӕ ӕндӕр конкурстӕ куы вӕййы телешоутӕ зӕгъӕм, мӕ дум сывӕллоны взары кӕмӕ башӕуа, кӕм ашӕуа. Ам та ӕвзарӕм мах нӕхӕдӕг. Херын афтӕ зӕгъон мӕ тохы башӕуджынӕн, ашы тӕккӕ ӕз тохы нӕ шӕуын. Бацыдтӕ? Нӕма нӕ башыдтӕ. Куы башӕуын, уӕд ӕндӕр хуызы. Фӕцыдӕр цытӕ цӕудзӕнис ам? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Жанна амбылдта. Сымахмӕ та куыд кӕсы? Ой ӕви нӕ? Уа, аха, айтады не? Мӕ Нинайы тыххӕй дӕр бафӕрсут, чи зоны, уым фылдӕр ӕмзагъд скӕной. Мӕ хорз, Нина ма цӕуа ӕви Жаннамӕ? Нина! Жанна. Ха, цъус, цъус Жанна амбылдта. Александра арфӕ дын кӕнын. Жанна у дӕ ахуыргӕнӕг, кӕцытӕ цӕттӕ кӕндзӕнис. Хауӕнтӕм дӕхӕдӕг та цы зӕгъ, ном лӕууыс, исты ма мын зӕгъ. Мӕнӕн нӕй. Гӕнӕн ис нӕ телекӕстӕн, жюрийӕн, ам чи бады, уыдонӕн. Куыд дӕ фӕндыд мӕнӕн дӕр? Исты мын зӕгъ. Цы дӕ фӕнды уый? Зарын ӕз тынг бирӕ уарзын. Первый классӕй бацыдтӕн зарынмӕ. Бирӕ конкурсты выступать кодтон. Рагӕй зарыс? Ӕвӕццӕгӕн 15 азы, нӕ? 5 азы. 5 азы дӕр бирӕ у. Мӕ дӕ дарддӕр дӕр зарӕггӕнӕг фӕнды суӕвын? Уӕдӕ Бирӕ кружоктӕ мын и. Кӕм рамбула? Кӕдӕм ма цӕуыс? Цы кружоктӕм ма цӕуыс? Кафтмӕ, пианиномӕ, сольфеджиомӕ, мӕ стихтӕ журмӕ. Иу стих ма мын радзурист. Абон сӕзырдта. Абон? О, о, абон. О, о, о. Учитель, какое прекрасное слово! Оно и нашей жизни светит и снова сияет для нас путеводной звездой и в мир новых знаний ведет за собой. Учитель, какое высокое слово! Его повторяем мы снова и снова. Наш старший товарищ, наш искренний друг. Он ключ открывающий, кладезь наук. Ӕндӕрӕбон уыдис ахуыргӕнджыты бон ӕмӕ сӕрмагондӕй мах дӕр уынаффӕ кӕнӕм, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон йӕ ӕмдзӕвгӕ радзырдта Жаннӕйӕн ӕмӕ мӕ уый дарддӕр акӕндзӕнис нӕ проекты. Хорз, Александра, абон зарӕг райдыдта дӕуӕй. Бузныг, ацыдтӕ ӕмӕ цӕттӕ кӕн. Уымӕй хуыздӕр цы ис, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ афтӕ сӕхи сӕрибарӕй хатынц сценӕйыл, сӕ аивад, сӕ зард, сӕ курдиат лӕвар кӕнынц хистӕртӕн, афтӕ зӕгъон, хистӕр кар адӕмӕн, махӕн. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагы куыддӕр ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны ӕмӕ ахъуыды кӕны ӕмӕ фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, махӕн нӕ сомбон никуыд нӕу сӕфт, уымӕ мӕнӕм кӕд ахӕм кӕстӕртӕ ис, уӕд нӕ аивадӕн тас нӕу. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ иннӕ хайадисӕгмӕ. Уый та нын цы равдисдзӕнис, куыд азардзӕнис, тыхсы ӕви нӕ тыхсы? Бакӕсӕм ӕм. Перед боем тихие, теплые вечера И покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые И письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, И туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, Враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 Перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось. Солнца не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие, Забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые, Нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили, мы с тобою помнили имена героев своих. Арина, дӕхимӕ гӕсгӕ куыд азардтӕ? Дӕхимӕ гӕсгӕ куыд азардтӕ? А, иронон не зоныс? А, Арина нӕм ӕрцыдис Ленингорӕй, куыд фӕзӕгъынц иронау, къуылымпы. Как ты думаешь, как сама спела? Я не знаю. Как не знаешь? Ну, все-таки. Ну, нормально. Нормально. Вот и все, как не знаешь. Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ, ныртӕккӕ цы хорз зарӕг федтай, цы хорз чызг уый тыххӕй. Хорз чызг федтон, хорз хъӕлӕс фӕрӕзтимӕ, тынг райдзаст хъӕлӕсы ни, плюс йӕ быннаг нотатӕ чи сты, уыдон лӕмӕгъ сты, акусын сыл хъӕвдженис. Хорз сывӕллон у. Мӕ дарддӕр ныхас лӕвар кӕнын дарддӕры жюрийӕн. Кӕд гӕнӕн ис, Сразу я даже. Мӕ зарӕг райдыдта давай. Ага, тынг хорз. Жанна, ды нӕ загътай. Нӕ, нӕ, Хатыр загъта. бакӕн. Ӕз ницы загътон. Ага, понятно. Нина, да, цӕрӕнбон бирӕ, Нина сказала, что она будет с тобой работать. То есть ты уже, в принципе, в проекте. Можно улыбнуться. Вадим, вода, вода, вода. А, а. Арина, ты вот такая. В образе Молодец. все хорошо. Ты же Бязрова, и это вот обязывает. Но я бы хотел, чтобы у нас впереди еще много песен будет. Как-нибудь по-осетински тоже надо спеть. Нет, это просто я пожелание, не потому, что это обязательно. Может, даже обязательно. Было бы неплохо. Почему нет? Уже мы так понимаем, что ты будешь участвовать, наверное, как вот скажет. А вы что скажете? Вот я говорю, что она пробивает ноты правильно. Это самое главное. Никуда не жура. Вот. Стей тоже образ под, тем более сейчас время у нас такое не очень подходящее, но Мобилизационная. да, мобилизационное, и тоже образ хорошо сделан. Молодец. Уӕд ын арфӕ дын кӕнын, Арина, Нина, ӕвӕццӕгӕн кусынӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕлӕ кусдзынӕ йемӕ, дӕхимӕ айстай ӕмӕ дзы уыдзӕнис ирон зарӕг дӕр, англисаг дӕр ӕмӕ алыхуызон дзӕбӕх зарджытӕ. Сӕрмагондӕй, цӕмӕй Арина, куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи равдиса хауӕнты. Спасибо. До свидания. Молодец, До встречи. Уӕд афтӕ. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ проект, бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Глаза мои завязаны, но я все вижу. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Мне все про все рассказано, и я все помню. Луч солнца планету мою и летит через космос к тебе одному. И ты его тоже встречаешь. Луч солнца побеждает холодную терпкую тьму и летит, чтобы увидеть улыбку твою, которую ты ему даришь. Это будет очень теплый день, и ты не забывай, что и я с тобой. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Глаза мои завязаны, но я все вижу. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Мне все про все рассказано, и я все помню. Я рядом, хоть порою все это не просто понять. Я могу тебя в эту секунду обнять, как только ты сердцем захочешь. Я рядом, между нашими душами крепкая нить. Что угодно на свете возможно простить, как только ты сердцем захочешь. Это будет очень теплый день, и ты не забывай, что я с тобой. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Глаза мои завязаны, но я все вижу. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Мне все про все рассказано, и я все помню. Я грею счастье внутри, смотри, оно с тобою связано. Глаза мои завязаны, но я все вижу. Тынг хорз, бирӕ фӕлтӕрд артисттӕн сӕ бон нӕ фонограммӕ нӕу, фӕлӕ абон нӕ сывӕллӕттӕ нӕ фонограммӕ зарынц. Нина, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Наталья. Да. Ты большая молодец. Молодец. На самом деле... Спасибо. Да, показала все, что нужно в песне. Очень гармонично выглядело и выступление, и то, как ты вела себя на сцене. У меня к тебе вопрос. Ты занимаешься вокалом? Ну, со мной мама занимается. То есть Мама вокалистка? Дома? Да. Или... Понятно. То есть это слышно, это видно. Есть пожелания к тебе. Я скажу тебе позже. Хорошо. Ну а пока я говорю, Мазара Градерта, давай. Спасибо. Хорошо. Тынг хорз, тынг хорз. Вадим, ныр дыккаг ды хъуамӕ зӕгъай. Дӕ хъуыды. Мӕ хъуыды афтӕ у, значит. Я добавить, Нина полностью правильно все сказала. Вот весь спектр ощущений, которые она сказала, у меня тоже совпадает. Точно так же. Поэтому надо будет, раз уже это и в проекте, значит, надо будет еще более, так сказать, от души спеть, и все будет хорошо. Хорошо. Спасибо. Будет. Жанна, да куда? Песня ритмически сложная, но мое пожелание, мне бы все-таки хотелось услышать верхние нотки и более мелодичный рисунок, где можно было бы посмотреть диапазон голоса. Сегодня я пока этого не услышала. Все сделаем. Но я думаю, что ты в проекте, и Нина, я думаю, что порвет твои связки вверх и вниз. Иннӕ хатт тагъд ӕххуысы машинӕ хъуамӕ лӕууа ам. Гӕнӕн и мӕ МЧС-ы машинӕ дӕр бахъӕуы. МЧС. Мӕнӕ ӕртхъирӕнтӕ мӕм кӕнынц, бамбӕрстон ӕй, афтӕ мӕ хъӕуы сывӕллӕтты сӕрыл хӕцын. Хайадисджыты сӕрыл хӕцын ӕмӕ мӕм ӕртхъирӕн дӕр кӕнынц. Хорз. Наталья, я тебя поздравляю. Спасибо Ты в большое. проекте. Сӕрибар дӕм абон. Жюри хорз ныхӕстӕ кӕны, диссӕгтӕ нын ныфс нын ӕвӕрынц ӕмӕ хауӕнтӕ куы райдой, уӕд нохуыр диссаджы зарджытӕ ӕмӕ хъӕлӕсы хицӕуттӕ бауыдзысты нӕ хайадистӕ. Уый уыдзӕнис фӕсидӕр, ныр та бакӕсӕм нӕ дарддӕры хайадисӕгмӕ. Табуафси! Штиль, ветер молчит, Упал белой чайкой на дно. Штиль, наш корабль забыт, Один в мире скованным сном Между всех времен, без имен и лиц Мы уже не ждем, что проснется бриз. Штиль, сходим с ума. Жара пахнет черной смолой. Смерть одному лишь нужна. И мы, мы вернемся домой. Его плоть и кровь, но настигнут нас. А за смерть ему, может, Бог воздаст. Rossargement disse boftet casting der fetun stekker zagdo kotaru momana كتلا بوراتريس كسان ساستنا افتكو كسامات ما ولم آريا كيبيلوف شتيل ما ماكاس كارماس تخندر نمزاغ دمبال وما آلچینا بوخ ოხამ ზორაგმა ხორს მანამ აზარდა მაფაცილის ვალა უეი მიცელ ძურეკ ნაუ სარმაგონდუ ჟური წაზაღდსდა Вадим, давай мафанд райдоен. Вырыссага жюринна. По-русски? Да, по-русски. Сию минуту. Зарджинан автома. Конечно, выбор очень ответственный. Спасибо. Да, ну вот я слушал, и мне все время хотелось, что в припеве хотя бы немножко Кипелов прозвучал наверх. Ну, ты ее спел всю песню в одном монотонном ключе, а Кипелов так, ну, как бы, мне кажется, он так не поет. Там, вот когда начинается припев, надо было наверх. А можешь без музыки попробовать? Вот, ну Вверх, там ну, кульминация где идет? Развития не было, кульминации. Можешь Штиль, громче? сходим с ума. Жара Ну, кот, кот, пахнет хорошо. черной смолой. Хорошо. Черная смола. Есть, он как автор на данный момент, он Так видит это. Кодейродатто. Нет, Менофтаганга. внизу все прекрасно, я еще раз. Офти афенди. Я хотел услышать припев наверху. Ты можешь выше спеть? Конечно. А ну попробуй. Штиль. Не Сейчас вниз. без музыки. Покричай, Нет, покричи ну, просто в чё, ну, микрофон. музыка... Штиль, А еще выше? штиль, Нет. Выше, выше. Ноту выше. Штиль! штиль, Еще? штиль, Ну, вот можешь. штиль. Сходим с ума. Жара пахнет черной Кот смолой. Вадим, куя фекусо, куя зорой, вад ганани ме ацахсо. Хорз, Вадим ницы нӕ дзуры. Нина. Давид. Да? Я солидарна сейчас с Вадимом. Я не услышала верха. Очень хотелось их услышать. И если можно, какую-нибудь другую песню, без разницы какую, какая вот первая на ум пришла. Спой нам какую-нибудь песню, где прозвучат верхние нотки. Высоко. Если можешь, конечно. Ну, не знаю, сейчас. Давай попробуем спеть. Вспомню какие-нибудь. Например? Если тебе нравится Кипелов, может, ты споешь «Я свободен»? Я свободен. Чуть выше. Я свободен. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен. Я забыл, что значит страх. Нет, текст хорошо, но нужно туда. Все ясно. Да. Когда выходишь на сцену, да, и это конкурс, нужно очень ответственно подходить к выбору исполняемого произведения. Песня очень хорошая. Ты был в образе, я скажу честно. Образ мне понравился твой. Я надеюсь, ты осознанно делал этот образ. Конечно. Молодец. Понимаешь, не было вот этого потенциала, который есть у арии. Не совсем показал суть этого произведения, хотя образ был сделан точно. Пока что на этом все. Бузныг дӕ хъуыдытӕн, Жанна. Еще есть шанс. Ну, для меня Кипелов в эстраде является неким авторитетом, так же, как Носков. Я очень волнуюсь даже, когда их слушаю. Понимаешь, тебе сколько лет? Скажи, пожалуйста. 12. Понимаете как, товарищи, в этом возрасте у пацанов, у ребят идет ломка. Поэтому вот когда мои коллеги, жюри просили повыше спеть, идет просто гормональная мутация у молодого человека. Поэтому он выше никак не споет. Отсюда и интонации нечистые, отсюда и, в общем, идет мутационный период у мальчика. Ломка, скажем так. Честно говоря, образ мне понравился. Вот это то, о чем я говорила, Гри, там, за кадром. Да, да, берет, но пока я ничего не Ма могу гӕнӕн сказать. ис ма цыдӕр ам ис ма ӕндӕр зарӕгӕн репертуар куы уа, кӕцы ахуыргӕнӕгӕй дӕтгӕ уыдзӕнис. Йӕ диапазон у къаннӕг. Иу ныхас мӕ фӕнды зӕгъын. Эрен, если ты, допустим, споешь другую песню, в другом жанре, вот, где не надо петь наверху, я думаю, что она прозвучит. Поэтому я даю тебе шанс. Назара тебе. Стыр бузныг, стыр бузныг, уымӕн мӕ ӕмбарынӕй сымах зарӕг стут сӕрӕй кӕронмӕ. Ӕз уыйас нӕ дӕн, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыдӕр ис, кӕд ахӕм цыдӕр бацӕттӕ кодта ӕмӕ йӕхи репертуарӕй, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис рӕсугъд алыхуызонӕй дӕр. Хъуамӕ фӕнди зӕгъын, Давиды бафӕндис абон полюбить так королеву, выиграть так миллион. Королевӕн ницы зонын, фӕлӕ миллион абон рамбылдта Вадимы фӕрцы ӕмӕ Вадимы хуызӕн. Стыр бузныг, стыр бузныг. Да то, как ты, что ты скажешь, какие ощущения после миллиона? Ну, очень я впечатлен. Чем? Своим пением? Не. А чем? Просто атмосфера, судьи. Да? Да. Ну, тут еще кто-то есть на сцене. Ну. Да, я вами тоже впечатлен. Спасибо. Спасибо. А как ты думаешь, вот штиль На данном этапе, на данном возрасте, да, 12 лет, это тебе подходит эта песня по вокальным этим данным, скажем так? Ну, если бы я учился бы, я не знал, что надо вот так поднимать голос. Я думал, и можно по-другому. Но мне кажется, надо учиться, чтобы хорошо петь в моем возрасте. Тынг занджы лӕппу, Вадим, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы лӕппу дард ацӕудзӕнис. Ой, это народный, этот человек, Вадим Харебов, народный артист, который 50 лет опыта. 50 лет, ты понимаешь? Да. Ты у кого будешь учиться 50 лет? Мы просто посекретничали. Давид, ладно. Арфӕ дын кӕнын ноджыдӕр, Давид. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, Давид кӕй бахаудис проектмӕ. Мӕн дӕр тынг фӕндис. Ой, хъӕлӕс дӕр ивы, ахуырад дӕр нӕ хъӕуы, уӕлдайдӕр та цӕмӕй ахӕм зарджытӕ кӕнай. Бакӕсӕм дарддӕр, нӕ иннӕ хайадисӕг нын цы бацӕттӕ кодта. Сӕйраг мах зонӕм абон кӕй ис сӕрмагонд проект Зарӕг, жюри хъуамӕ зӕгъа, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй ӕмӕ ӕз та йӕ амонӕг ферох мӕ и, Мамиты Гри. Емӕ хорз, дарддӕр бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Цы нын бацӕттӕ кодта? Вернулась шарманка, о чем-то вздыхая. Вернулась шарманка, ночами рыдая. Страдает шарманка, стирая улыбки, рыдает шарманка с душой первой скрипки. Влекут ли мечты небывалые, Цветут ли цветы запоздалые? Все так же рыдает шарманка. В Париже она чужестранка. Влекут ли мечты небывалые? Цветут ли цветы запоздалые? Все так же рыдает шарманка. В Париже она чужестранка. Все так же рыдает шарманка. В Париже она чужестранка. Все так же шарманка о чем-то жалеет. Все так же шарманка грустит, не стареет. Страдает шарманка, стирая улыбки, рыдает шарманка с душой первой скрипки. Влекут ли мечты небывалые, Цветут ли цветы запоздалые? Все так же рыдает шарманка. В Париже она чужестранка. Влекут ли мечты небывалые, Цветут ли цветы запоздалые? Все так же рыдает шарманка. В Париже она чужестранка. Все так же рыдает шарманка. Париже она чужестранка. Ды мӕнӕ цымыдис кӕныс. Ой, кӕм сдзырдтой. Дворец Пионерова. Алцыппӕт дӕр кӕм ис ахӕм бынат? Гом кӕны? Нӕ. Мын цӕмӕ хъуамӕ гом кӕнон, а? Уху. Мам цы хъуамӕ ӕхцатӕ вӕрынц? Уӕдӕ? Нет. Хцатӕ вӕргӕ у? Йӕ механизм. Сӕ нӕ сын ӕрзылдта мӕ. Йӕ зӕрдӕ уым и. Тынг хорз, Сослан. Сослан бацӕттӕ кодта шарманкӕ. Кӕйдӕр загъдау, куы йӕм хъусай, Сослан зарыдис шарманкӕ. Сослан. Фӕлӕ тынг азардис. Раст зӕгъгӕ, иуылдӕр цин кодтой, ӕмдзӕгъд кодтой. Нина, куыд хъуыды кӕныс? Сосланӕй райдыдта зарӕг, дӕ зарӕг? Ӕз хъуыды кӕнын, мӕ Сослан тынг дзӕбӕх азарыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ образ дӕр йӕхион бакодта. Нӕ зрителты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдис дӕ зард. Ӕз нӕ зӕгъдзынӕн нӕ сӕйрагдӕр ныхӕстӕ ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, мӕ йӕ зонын мӕ мӕ коллегатӕн фылдӕр ратджысты. Уый зонын. Цы кӕндзысты дӕ коллегатӕ? Фылдӕрӕн ратджысты, куы ахиза, уӕд мӕ ахизын зонын, уый Уый дӕр хорз ныхас у. Мӕхо, мӕхо, ысцӕветын уымӕ гӕсгӕ, мӕмӕ гӕсгӕ. Вадим дӕр афтӕ зӕгъдзӕнис Жанна, стӕй Жанна загъта, хатыр бакӕн. Ахиздженис. Дӕу ӕрнацы ныхӕстӕ. А? Хорз, Вадим, хъусӕм дӕм. Мӕ зарӕг демӕ Хатыр бакӕнут, фӕлӕ дам цин кӕнын нӕ хъӕуы, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй куы зӕгъа, уӕд. Охӕм ныхас нӕ Мӕ зарӕг загъта. райдыдта дӕуӕй. О? Мӕ куыд загъта? Мӕ зарӕг демӕ. Мӕ сфӕлдайы. Дӕ фӕндыди зӕгъын, ӕмӕ демӕ кусӕдын дӕ зарджытӕй цӕттӕ кӕндзынӕ. Нӕ, уый бакӕсын, фӕлӕ ма Мӕнӕн та йӕ зӕгъын кодтой. Нина дӕр ӕй загъта уӕддӕр. Жанна. Этот, гыццылмӕ бафтауын дыууӕ капекки. Нӕмӕнгӕй. Сослан образ сарӕзта. Значит, хъуыды кодта зарӕгыл дӕр, куыд ӕй равдиса, куыд рахиза, йӕ уӕлӕ скӕна. Ну, ӕцӕгӕн ӕй басӕттӕ кодтой, фӕлӕ эчи ис мидӕгӕй уже бындур. Мӕ ӕнцондӕр у йӕ репертуар фӕивджыстӕм, конечно, кӕд баззайа мӕнмӕ, уӕд. Дарддӕр та мӕнӕ Жанна. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Ӕз ӕй зонын се сараздзынӕн. Ӕз ӕй хъусгӕ дӕр кӕнын се МЧС ӕмӕ та тагъд хуызы машинӕ ма зӕгъ. Нӕ. Мемӕ цӕрбохӕсджын тъушитель дӕр ма дыши-дыши дӕр. Цӕй, афтӕ аныхас кӕнӕм аппджын ныхас. Вадимы мах зонӕм фылдӕр куыд рог зарджытӕ кӕн уцырдӕм нӕ, фылдӕр. Урдӕм дӕр, уый. Урдӕм дӕр, фӕлӕ фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алырдӕм дӕр. Стӕй ис патриотикон зарджытӕ бирӕ. Мӕ зӕгъӕм, уыцы зарджытӕ, зӕгъӕм, уыцы стиль зарджытӕ Сослан сыл фӕтых уыдзӕнис. Цӕгӕй фӕрсын, уымӕн мӕ йӕ хъӕлӕс цъус ӕндӕрхуызонгонд у, зӕгъӕм, ирӕттӕ розмӕйӕн ӕндӕр хъӕлӕс хъӕуын, дӕ ӕндӕрхуыз у. Ахӕм хуыз дӕ фӕрсын. Ныхас дӕр нӕй разжурыс. Мӕ куыд хъуыды кӕныс? Ӕз мӕ хъуыды загътон. Ирын мӕнӕ Жаннӕ мӕ байхъусӕн. Уый дыууӕрдӕм у ашы ныхас афтӕ. Ирын ӕмӕ нӕ хъӕлӕс классикамӕ дӕр классический вокал тоже прослушивается там неплохо. То есть ум дӕр йӕ бон у анчая, ам дӕр. Исты ария, исты аризоныс операйӕ Никӕдӕм нон цӕудзӕнис. Никӕцы Афтӕ, ну, дыууӕ ныхас. Иронау исты дӕ бон у азарын афтӕ классический. Мӕ Иры фӕсивӕд. Зоныс? Нӕ, уый классический нӕ. Уый, ду, Мӕнмӕ гӕсгӕ Суслон ахӕм зарды кодта, мӕ абон уӕлдай зарын ницӕмӕн бахъуыдис. Фӕлӕ уӕддӕр Жанна ӕмбарын ӕй академион зарды, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ рог уӕддӕр Суслоны хъӕлӕс нӕу. Нӕу. Фӕлӕ чи йӕ зоны? Чи зоны, уым дӕр рабӕрӕг уа. Хорз, уӕд дыууӕ стут. Мӕнина зӕгъӕд, кӕдӕм хуыздӕр уыдзӕнис ацы сывӕллонӕн? Третейский судья. Цӕгӕй дзурын, цӕмӕй сывӕллонӕн кӕмӕ бахауы мын уа ӕнцон, куыд фӕзӕгъынц, удобно, уӕдӕ ууыл хъӕуы хъуыды кӕнын. Ӕз ныхас мӕ фӕнды, нӕ йӕ зонын, йӕ потенциал куыд у. Ацы зарӕг нӕ разынди? Разынди, иу фарс разынди. Чи зоны, лӕппу ӕндӕр направлени ноджы хуыздӕр у, уый дӕр нӕ Нӕ цымыдисондӕр уой, цӕмӕй мӕнӕ Вадимы направленимӕ уа. Уый дӕр Сымах та куыд хъуыды кӕнут, афтӕ хуыздӕр уайд мӕнӕ ин Суслан шарманка азарди, цӕй шарманкайы ахӕм тых ӕвӕрын нӕ хъӕуы, кӕд ныхас ӕуыл цӕуы, уӕд мӕ тых ӕвӕрын кӕм хъӕуы, уыдон та Вадимы зарджытӕ сты. Мӕ хъуыды уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? И тишина, данная навек. Аскъуыддзагӕй кӕнут, уе дыууӕ кӕмӕ уӕвдзӕнис? Истозорет, Вадим. Истозорет. Истозор. Любой. Мӕ Ирыстон зоныс? Мӕ Ирыстон куы бафсӕдин, ӕви нӕ? Нӕ, йӕхӕдӕг... Нӕ, нӕ, йӕхи сфӕнды, йӕхи сфӕнды ёзорет. Бынтон дӕр мошӕлты. Ӕндӕр исты тыхджын цӕй мидӕг уыцы зарӕг? Иу куплет истозор и все. Любой. Припев. Любой. Я за вас, учителя, молю Всевышнего Отца, за ваши будни труды дни, ведь они вовсе не просты. Спасибо вам, поклон к и от души дарю я вам стихи и песенку свою. Учителей душой и сердцем я люблю. Erre mi azt tudja Zsanna. Кӕд мын бар радтат ӕз мӕнинӕн, уӕд ӕй мах аскъуыддзаг кодтам. Вадим стыр хатыр дӕ курын. Фӕлӕ Жанна арфӕ дын кӕнын, ахӕм зарӕггӕнӕг дӕ фӕцис. Бузныг. Дӕ ӕндӕр арфӕ кӕнын, дӕ хъуыдтӕн зӕгъ, кӕд дӕм исты зӕгъинаг ис. Стыр бузныг уын. Цыбыртыл. Хорз, бузныг. Ахӕсс дӕ шарманка сывӕллӕтты галуанмӕ. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ проект Зарӕг. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Нӕ телекӕсджытӕ сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн уӕ зӕрдӕмӕ кӕцыдӕр хайадисӕг цӕуы. Ӕмӕ сымах дӕр уырдыгӕй зӕгъут, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ иннӕ хайадисӕгмӕ. Уый та нын цы бацӕттӕ кодта? Меня, где на песке не пролегли твои следы, Где птица белая в тоске, где птица белая в тоске Кружит у пенистой воды. Я только там, где звук дрожит у губ желанной пристани, И где глаза твои стрижи, и где глаза твои стрижи Скользят по небу пристально. Где дым волос не затуманит белый день, Где сосны от янтарных слез, Где сосны от янтарных слез Утрет заботливый олень. Я только там, где на песке Там нет меня, где на пароход ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод, что без тебя осиротел. Я только там, Ӕмбарынӕй тыхсы алыхуызонӕй дӕр, ӕмбарынӕй йӕхи йын бафӕрсӕм. Янита, цы хабар у? Микрофоны жур. Переволновалась, видимо. Алцыдӕр вӕййы хъуамӕ артист сывӕллон ӕмбарынӕй, фӕлӕ уӕддӕр йӕхи куыддӕр хъуамӕ бацӕттӕ кодтаид, куыддӕр хъуамӕ. Мӕхо, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр назардис, мӕмӕ гӕсгӕ номдзӕгъд кӕнын ӕмбӕлы. Сывӕллон у, ницы хуызы йӕ набардзыстӕм Нинаимӕ, Вадимимӕ, Жаннаимӕ, никӕимӕ нӕ барӕм. Сывӕллон у, кӕцыйӕн алцыдӕр ис разӕй. Похудӕм? Похуд? Похуд. Хорз. Уӕд Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Тыхст алчидӕр кӕны тыхсгӕ, фӕлӕ уӕддӕр ха. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕ йӕхион кӕны. Сценӕ у тынг, мӕн афтӕ уырыссагӕй зӕгъджынӕн, безжалостно. Ӕмӕ конкурстӕ куы ратӕлмац кӕнӕм, уӕд у соревнование, тох. Мӕ тохмӕ куы хизай, уӕд уыцы тохмӕ сӕттӕ хъуамӕ уай. Фӕлӕ аивады сценӕ афтӕ дӕр вӕййын байдайы. Ӕмӕ кӕй райхъуысти, уый тынг хорз, бӕдӕйнаг у. Стыхстис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕ сӕйраг цы фӕнды зӕгъын, материал ис, потенциал ис, фӕлӕ кусын бирӕ хъӕуы ӕмӕ куыст нӕ зыны, ома ӕвӕццӕгӕн гыццылӕй нӕ зарыди кӕнӕ ахуыргӕнӕгимӕ нӕ куыста, кӕнӕ мын ахӕм сӕйраг моменттӕ райхъуысти ӕмӕ хъӕлӕсыл бӕрӕг фӕзынди. Хорз ныхас загътай, уымӕ дзы ис цыдӕр, кӕцыимӕ кӕнӕ ис дарддӕр бакусын. Махӕн та нӕ проект у ахӕм проект, кӕцы мах абон ӕвзарӕм хайадисджыты, цӕмӕй дарддӕр семӕ кусой мӕнӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕдон сӕрмагондӕй кусдзысты, цы сывӕллӕтты равзарой, уыдонимӕ. Ӕмбарут ӕй, кӕцырдӕм ӕй кӕнын? Мӕн кӕд ис материал, уӕд уылдӕр хъӕуы ахъуыды кӕнын. Жанна, дӕ ныхас, дӕ хъуыды? Ӕз мӕ хъуыды загътон. Бузныг, Вадим. Нырма сылгоймӕгтӕн бар радтӕм. Хорз. Нина? Раст загътай, Жанна. Потенциал ис. Хъӕлӕсыл мӕ куыстой йемӕ. Гыццыл рӕстӕг мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ куыст уыдис. Кӕй тыхсыс, уый дӕр дыл зыны. Артистӕн йӕ куыст сценӕйыл ссӕуы. Кӕй тыхсыс, уый никӕй нӕ тыхсын кӕны, зӕгъӕм ӕй афтӕ. Хъуамӕ равдисай результат. Хъыгагӕн, нӕ зӕгъджынӕн ис. Нӕ сӕйраг ныхӕстӕ сӕттӕн ахӕм проектмӕ. Нырма нӕ дӕ сӕттӕ. Бузныг, Вадим. Мӕнӕ Жанна. Тынг ныфс мӕм ис дӕуӕй, уымӕн ма ды куыддӕр ӕндӕрхуызон хъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Хъуыды дӕр афтӕ кӕнын, фӕлӕ сценӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг тырныдта, цӕмӕй абон рахиза. Мӕ йӕ фыр тынг тырнынӕй йӕ гыццыл фӕкъуылымпы. Ӕз зӕгъджынӕн афтӕ, фадат радтӕн чызгӕн. Уымӕ дӕ зарӕг райдыдта Янитӕ? Афтӕ у. Уый та нысан кӕны Янитӕ ахызтис, ахызтис, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн иу дӕр бамбӕрстам, Янитӕ афтӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕй гӕнӕн дӕ тыхстимӕ хъуамӕ куыддӕр ӕмдзу кӕнай, афтӕ зӕгъӕм, дӕ тыхст дӕ хъуамӕ бакӕнай дӕ хӕлар, дӕ союзник куыд фӕзӕгъынц, нӕ? Мӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ Вадим та стыр фӕлтӕрд фӕлтӕрдимӕ у, фӕлтӕрддзинад ӕм ис ӕмӕ кӕй кусдзӕнис демӕ, кӕй дӕ бацӕттӕ кӕнис, ӕмӕ гӕсгӕ хауӕнтӕ куы райдой ӕртӕ къуырийы фӕстӕ, уӕд ӕндӕр артисттӕй рахиздзынӕн. Ныхас дӕттыс? Уы. Уӕдӕ номдзӕгъд кӕнӕм Янитӕн, шанс радтой. Ӕмӕ бузныг! Стыр бузныг! Сӕрибар дӕм арфӕ дын кӕнын, Демиохӕс. Мӕн нӕ хъӕуы, мӕнмӕ дзы ис. Афтӕ нӕ телекӕстӕ конкурс у. Тыхсынц, мӕхӕдӕг дӕр тыхсын. Ӕз дӕр сценӕмӕ куы рахизон ӕмӕ мӕ нохӕм жюри роз куы рлӕууынӕд тыхсынӕн, хъуамӕ тыхстимӕ куыддӕр тохыл кӕнӕм, цӕмӕй немӕ ӕмдзу кӕнӕм, нӕ хӕлар суа. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ исынц, тымбыл кӕнынц сывӕллӕтты ӕмӕ стӕй семӕ кусдзысты сӕрмагондӕй хауӕнтӕ куы райдайой, уӕд. Абон Вадим ныртӕккӕ загъта, нӕ хайадисӕгӕн мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй, уый та у нысан ӕмӕ хайадисӕгӕн рауадис йӕ хъуыддаг. Мах дарддӕр кӕнӕм ӕмдзӕхдӕр дзы хъӕуы, мах дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Больше нечего ловить, все, что надо, я поймал. Надо сразу уходить, чтоб никто не привыкал. Ярко-желтые очки, два сердечка на брелке, развеселые зрачки, твое имя на руке. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. У тебя все. Я ухожу, ухожу красиво. У тебя все будет класс, будут ближе облака. Ну а я как в первый раз, и поэтому пока. Ярко-желтые очки, два сердечка на брелке, развеселые зрачки. Я шагаю налегке районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Я районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Вот и все, никто не ждет и никто не в дураках. Кто-то любит, кто-то врет и летает в облаках. Ярко-желтые очки, два сердечка на брелке, развеселые зрачки. Я шагаю налегке районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Уровень кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Я ухожу, ухожу красиво. Арсен, йӕ зарӕг акодтам, мах та ныр фӕнды базонын жюрийы хъуыды. Жанна иуылдӕр кӕсынц. Арсен зарӕгимӕ искуы архайдтай, ома ахуыргӕнӕгимӕ? Нӕ. Дӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтай зарӕг дӕр? Хо. Ай, молодец. Ӕвша зарӕг йеддӕмӕ ма исты зарыс? Не зонын. Ме дӕр нӕ зонын. Исты зарӕг, кӕцы дӕ телефоны ис ӕмӕ йын йӕ базард зоныс, йӕ припев ын зоныс? Ой. Азармӕ. Ӕрмӕст микрофон вастдӕр бакӕн. Цы зарӕг у? Дорогу молодым. М? Дорогу Давай, молодым. давай. Дайте дорогу молодым, дайте, мне не хватает сил, тратил все время на плохих, остался один, я временно псих. Дайте дорогу молодым, знаете, мне не хватает сил, тратил все время на плохих, остался один, я временно псих. Цӕй, Кӕс-ма, ацы зарӕг равдыстай дӕ хъӕлӕс дӕр, йӕ интонацийы сыгъдӕгдзинад дӕр ӕмӕ абоны туры зарӕг, уыцы зарӕг цӕмӕн азарыдтӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыди? Просто мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ага. Мӕнӕн та зарӕг фӕцыди мӕ зӕрдӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уӕд Мӕ сӕйраг ныхӕстӕ нӕ дзурын, фӕлӕ сӕрыл бакусӕм уыди ис. Кӕд, кӕимӕ? Дарддӕр хъуыды кӕнджыстӕм. Хорз, чи зоны, Вадим Ӕз зӕгъа уал мӕхиуыл фӕхӕсджын. йӕ сӕйраг ныхас чи зоны зӕгъа Вадим. Уый фӕстӕ дӕ бон у мӕ зӕгъай, нӕ абон? Или Нӕ, ницы дзурын. Вадим, хатыр бакӕн, хатыр бакӕн. Арсен, нӕуи дӕу фӕндыд, цӕмӕй проекты хайад исай? Ой. Мӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕн дӕ хъуамӕ исой жюри, ахуыргӕнджытӕ цӕмӕ хъуамӕ исой? Дзӕбӕхдӕр. Демӕ бакусыс, нӕ? Ой. Дӕуӕн сӕйраг у, цӕмӕй дын уа ахуыргӕнӕг ӕмӕ демӕ бакуса, цӕмӕй уымӕ мӕ дӕ зарын фӕнды. Ой. Тынг? Цас тынг? 100%. 100%. Уый мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ цӕлдӕр у. Дзурӕг у, Вадим, хатыр бакӕн. Дӕ хъуыды нын зӕгъ. Дыккаг зарӕг мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыди. Уый тыххӕй мӕджы равдыста фылдӕр. Нӕ музыкалон лӕппу Бӕрӕг у. Бӕрӕг у. Бӕрӕг у, что музыкалон лӕппу. Махӕн та цыдӕр нӕу бӕрӕг. Ницы зӕгъджы. Дӕ цуры куыд хъуамӕ Нина. Мӕнмӕ гӕсгӕ Арсен фыццаг зарӕг дӕр азарыдаид хуыздӕр, йӕ фонограммӕ дӕр куы уыдаид, уӕд. Йӕ хъӕлӕс у уӕлдӕр. Абертон кӕй хонынц, у уӕлдӕр. Фонограммӕ та дын уыди бындӕр. Дыккаг зарӕг куы азарыдтӕ, дӕй уже дӕ тесситурӕйы зарыдтӕ ӕмӕ дын уыди ӕнцондӕр. Хатыр бакӕн, фӕлӕ ӕз сӕ куыд не мбарын, уӕд цы ныхӕстӕ. Афтӕ цы Арсен дӕр не мбары, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг цӕттӕ кӕны йӕхимӕ, уый бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг у. Мемӕ разы стут ӕмӕ нӕм чи бады? Йӕхӕдӕг тырны. Мӕнӕн хуымӕтӕг ӕвзагӕй дзурут. Гри, зоныс куыд уый, хъуамӕ профессионалон ныхӕстӕ уже хъуса, мӕ сӕ хъуыды О, фӕлӕ хуыздӕр уой, цӕмӕй сӕ бирӕ хъуса арӕхдӕр сымахӕй, уый тыххӕй та хъӕуы зӕгъын цыдӕр. Сонт дын дӕттын. Мӕ зарӕг райдайы давай. Арсен проекты дӕм, уый тыхстӕм, уый фӕнды дӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр куы фӕнда, уый алцӕуыл дӕр тых кӕны. Мӕ дын Нино та радта уыцы, бавӕрдта уыцы ныфс дӕуӕй, мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнхъӕлис ӕмӕ демӕ кӕй бакусдзӕн ӕмӕ ноджы хуыздӕр кӕй сараздзӕн. Дӕхимӕ гӕсгӕ исты ма мын зӕгъ дӕ хъуыдытӕ. Нино та иста проектмӕ дӕ дохыргӕнӕг уыдзӕнис, бацӕттӕ кӕндзӕнис, уӕлӕмӕ куыд хъӕуы сисын хъӕлӕс, дӕлӕмӕ куыд хъӕуы руадзын, алцыппӕт дӕр. Исты ма зӕгъ дӕ хъуыды. Бузныг мӕ сахуыргӕнджытӕн, цӕмӕй дзӕбӕх ма, цӕмӕй ма иннӕ турмӕ дӕр исой. Иу хатт ма зӕгъ дӕ ныхас, куыд цы загъта уый размӕ. Цас процент уыди? 100. Ӕмӕ 100! 100. Вот и все. Сӕрибартӕ арфӕ дын кӕнын, Арсен бахаудис Нинамӕ. Нинайы равзӕрста ныфс цы бавӕрдтам, уый тынг хорз у, дарддӕр хайадисӕгмӕ бакӕсӕм, уый та нын цы бацӕттӕ кодтам. Ныфс бавӕрӕн дзы ис ӕви нӕ? Край суровый в море льда, Есть река там, помнит все она. Засыпай скорей, мой свет, И в той реке найдешь ответ. Ее воды лишь нырнуть, Все расскажут и укажут путь. Так доверься глубине, но лишний шаг, и ты на дне. Она поет для тех, кто слышит, и волшебство так весь стоит. И все, кто страхов своих выше, дано узнать, что река хранит. Край суровый в море льда, Есть там мама, помнит все она. В час, когда домой придешь, утратив все, ты все найдешь. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд азарыдтӕ. Бузныг. Фӕлӕ ноджыдӕр зӕгъдзынӕн, мӕ хъуыды ӕппындӕр ницы нӕу ацы проекты. Нина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Алана, молодец дӕ. Дӕр зарӕг тынг рӕсугъд зарӕг у. Мӕ тыхстӕ сценӕйыл, ӕмбистыл уымӕн ницы у. Ныфс мӕ ис мӕуджынӕ проекты. Ӕз сӕйраг ныхас нӕ зӕгъджынӕн. Фӕлӕ дын ис мӕ ныфс мӕуджынӕ проект. Бузныг. Уымӕ дӕ уырны, мӕ дарддӕр нӕ нӕ зӕгъдзысты, куыд фӕзӕгъынц. Хорз, бакӕсӕм, Жанна. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Тынг хорз, тынг хорз проекты дӕ уый бамбӕрстам, фӕлӕ Вадим. Ӕз разы дӕн Жаннаимӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ хъӕлӕсы ис ахӕм потенциал, мӕ классикон музыкӕмӕ фылдӕр лӕууы. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Жанна шы хъуыддагыл у профессионал, мӕ тынг барӕсугъд кӕнджын, мӕ дарддӕр кусдзыстӕм зам. Бузныг. Ой, тынг рӕсугъд азартӕ, тынг рӕсугъд. Ӕз уый бар цы не мбарын, фӕлӕ дӕр мӕм тынг рӕсугъд Дӕхимӕ то куыд фӕкастис? Дӕ зард абонӕй хуыздӕр азардтӕ ӕппӕты хуыздӕр ӕви ма ноджы фылдӕр дӕ бон у? Ноджы фылдӕр мӕ бон у. Уый дӕр хорз нысан у. Мӕ дын исты зӕгъинаг дӕ ис? Кӕнӕ ис мӕ дӕм ныртӕккӕ исчи кӕсы, ныртӕккӕ дӕм чидӕр кӕсы мӕ эфир искӕмӕн зӕгъай. Дӕ фыд дӕм кӕсы? Кӕсдзӕнис? Кӕсдзӕнис. Уый зӕгъ. Афтӕ Привет! Хорз, сӕрибар дӕр фӕдын кӕнын ды дӕ проекты зарӕг. Бузныг. Ӕмӕ Жаннайы зарӕг та райдыдта дӕуӕй. Бузныг. Бузныг, хорз у, хорз у нӕ проект. Уымӕй хуыздӕр цы ис, сывӕллӕттӕ цин кӕнынц. Нӕ телекӕсджытӕ сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн ахӕм рӕсугъд сывӕллӕттӕ уынгӕйӕ цин кӕнут махимӕ иумӕ. Уӕдӕ ноджыдӕр бацин кӕнӕм не ннӕ хайадисӕгыл. Бакӕсӕм, уый та цы бацӕттӕ кодта. Бакӕсӕм, нӕ жюрийӕ исчи зӕгъдзӕнис, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй ӕви нӕ зӕгъдзӕнис. No, I never loved this way before. And no one else has loved me more. With you, I loved and died. I have lived and died. What I wanna do just to be with you. I know I must forget you to go on. I can't hold back my tears too long. So life won't be the same. I've got to take the blame and find the strength I need to let you go. Just walk away, just say goodbye. Don't turn around now, you may see me cry. I mustn't fall apart or show my broken heart or the love I feel for you. So walk away and close the door and let my life be as it was before. And I'll never, never know just how I let you go. There's nothing left to say, just walk away. There'll never be a moment I'll regret. I've loved you since the day we met. For all the love you gave and all the love we made. I know I've got to find the strength to say. apart or show my broken heart for the love I feel for you. So walk away and close the door and let my life be as it was before. I'll never, never know just how I let you go. There's nothing left to say, just walk away. Just walk away and say goodbye. Don't turn around now. You may see me cry. I mustn't fall apart or show my broken heart or the love I feel for you. So walk away and close the door. And as you leave, I know I love you more. I'll never, never know just how I let you go. There's nothing left to say. Just walk away. Anna Maria. Фӕстагмӕ уӕ цудис. Голос. Афтӕ обр... Хъуамӕ загътаис образмӕ гӕсгӕ афтӕ хъуамӕ уыдаид. Куыд? Эллипсис. Уӕй уыдис эллипсис. Нӕ? Сахуыр кӕнун кӕнут хъӕууон лӕппу цымбар эллипсистӕн. Кӕд ӕй рост загътон мӕ Ома йӕ дарддӕр фӕнды сыдӕр, фӕлӕ Фӕлӕ зарӕг фӕци. Ин куыддӕр хъӕууон лӕппу загътон, афтӕ фӕцардысты. Фарста Гъой, бынтон къуылымпы мӕ эллипсис. Мӕ йӕ хуымӕтӕгдӕр зӕгъдзыстӕм прерванный оборот. Оф, ты заветтала. Махӕг дӕр стыхстӕн. Заодно это хъуамӕ Хо. просветительский жюри тхӕй амона шыныхӕстӕ не мбарут уыдонмӕ цъус варено ме уӕлдӕр кӕнджын. Мӕ не ратӕлмац кӕнджынӕн эллипсис у овал. Ома яйцо, то есть бесконечность. Эрнӕ кӕмдӕ фӕнды уымыл тӕпп рывӕр. Уӕддӕр дарддӕр ошӕл. Ӕртӕ тӕпп. 10 тӕппы. Ӕз. Уый ныхцон кӕны 10 тӕппы. Ой, кыл шос фӕнды тӕпп. Азы мадӕй фӕнды зӕгъын. Кулинариямӕ дӕр ахыздыстӕм. Нӕма мӕ ничи ницы бамбӕрста. Ликбез фӕцис здӕзур нохӕм ныхӕстӕ. Тынг хорз уӕд Анна Мариямӕ рыздӕхӕм. Рӕсугъд чызг лӕууы, ам та ликбез цӕуы. Хорз, Нина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Фӕнды мӕ зӕгъын, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Мӕ йӕ зӕгъджынӕн уый тыххӕй мӕ хорз азарыди. Фӕлӕ йын йӕ хъӕлӕсы уӕддӕр фылдӕр ис академический вокалы направление. Ӕз дӕр ын раттин вӕццӕгӕн цыдӕр куы ахуыр кӕнон, фӕлӕ йӕ направление ивын мӕ нӕ фӕнды. Арф хъуыдытӕ ис дӕ ныхасы. Журынӕн фӕнды мӕ мӕ проекты, мӕ ныхас дӕр ын журын. Абон мӕ коллегатӕ сызӕгъджысты. Хорз, Вадим, хъусӕм дӕм. Ӕз афтӕ бамбӕрстон, фӕнды йӕ, фӕлӕ нӕ фӕнды. Ӕз дӕр афтӕ. Нӕ мӕ фӕнды йӕ природа халын афтӕ зӕгъджынӕн. Нӕ, мӕ ды загътай, дӕ зарӕг у Уӕд та ма йӕ ниннӕ равзӕрста, уӕд мӕ нӕ фӕнды мӕ. Мӕ ӕз дӕр журын, мӕ зарӕг у демӕ. Вот Уӕдӕ и куыд? всё. Мӕ йын дарддӕр дӕр. Вадим, дӕ ныхас нын зӕгъ. Мӕ зарӕг у демӕ. Мӕ зарӕг у О. райдауы дӕуӕй. Мӕ зарӕг райдыдта Анна Марияйӕ бузныг, Вадим. Бамбӕрста, чи загътон. Фӕнды афтӕ зӕгъ, фӕнды. Уе, уе. Фӕлӕ ма ис Жанна, кӕцы ныхас дӕр аппаринаг нӕу. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Тынг хорз, тынг хорз. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Анна, дӕхӕдӕг та куыд хъуыды кӕныс? Куыд азарыдтӕ дӕ фӕлгонц куыд арӕзт уыдис, кӕронмӕ сарӕзтай ӕви нӕ? Нӕ сарӕзтон кӕронмӕ, могла бы лучше. Ага. Мӕ дӕ ныфс ис ӕмӕ ацы дыууӕ ахуыргӕнӕгимӕ, кӕцыдӕримӕ дӕ фӕлгонц дӕр фӕхуыздӕр кӕндзынӕ, дӕ вокалон техникӕ дӕр фӕхуыздӕр кӕндзынӕ? Афтӕ дӕм кӕсы? Растӕй зӕгъ ӕрмӕст. Кӕсы дӕм афтӕ? Дызӕрджыты йӕ ныппӕрстон. Вадим ӕмӕ Жанна загътой, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй, ӕмӕ мах хъуамӕ бамбарӕм. Нӕ, Нина нӕ загъта. О, мӕ хорз, Нина дӕр. Фӕлӕ нӕ проектмӕ гӕсгӕ хайадисӕг хизы ӕрмӕстдӕр иу адӕймагмӕ, иу ахуыргӕнӕгмӕ. Уе ртӕйӕ иумӕ. Нина хъуыды бамбӕрстон, академон вокалӕн уыцырдӕм цӕуы. Вадим, дӕумӕ цӕмӕн хъуамӕ уа ацы чызг? Бӕргӕ, фӕлӕ... Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ Уый та ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ мӕнӕ зон ахӕм эмоци радта, что Здоровтӕ бамбӕрстон зӕгъын. Нӕ радтон. Ашы тӕккӕ ашы сывӕллонӕн ис синтез. Афтӕ йӕ хъӕлӕсмӕ гӕнӕнимӕ ома эстрадон техникайыл дӕр зара мӕ академический техникайы дӕр зара. Глотка дӕр ын хорз ис. Мӕ эстрадный техникайы, зӕгъӕм, ӕз джазовый варианты нӕ хъусын, фӕлӕ ӕз блюзы мидӕг хъусын. Ӕз хъусын эстрадный классикайы мидӕг дӕр ӕй хъусын, ома, зӕгъӕм, куыд Мэрайя Керри кӕнӕ Уитни Хьюстон, ахӕм кӕнӕ Лара Фабиан, Анна Герман та фехъуыстон, мӕнӕ уый размӕ цы чызг уыди, уымӕй фехъуыстон. Мӕнӕ Къодалаты чызг чи уыди, уый. Ӕмӕ зӕй хъусын шен азарын кӕнджын ӕмӕ дарддӕр шы бацамонджынӕн уый. Йӕ тыхджындзинад кӕм разындзӕнис, ахӕм зарджыты. Ой, Бамбӕрстон дӕ, Жанна, стыр бузныг. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг хорз ӕмӕ Жаннамӕ кӕй бахаудта, цӕмӕн, уымӕн йӕ хъуыды уымӕн фидардӕр уыдис. Бузныг, Жанна. Арфӕ кӕнӕм Анна Марияйӕн ӕмӕ проекты дӕ. Ӕхцатӕ дӕр ма радтам, стыр хатыр бакӕ. Тынг хорз, тынг хорз нӕ проект хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны хайадисӕг, иннӕ хайадисӕгӕй хуыздӕрӕй хъавы суӕвынмӕ. Фӕлӕ уый ӕнӕ ахуыргӕнӕгӕй нӕ уыдзӕнис, ӕмӕ уыдон уыимӕ куы кусой, уӕд уыдзӕнис бирӕ хуыздӕр. Абон та уыцы бон, цӕмӕй ахуыргӕнӕг ссара йӕхицӕн ахуыргӕнинаг хайадисӕджы равзаргӕ куы зӕгъа, мӕ зарӕг райдыдта, дӕуӕй тӕхуды мӕнӕн дӕр исчи афтӕ куы загътаид, фӕлӕ нӕ, мӕнӕн мӕ хъусыл арс ныллӕууыдис. Нӕ зарӕггӕнджытӕн та нӕ, бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ, табуафси. Милые, добрые взрослые, отмените войну, А я разноцветными звездами украшу для вас весну И нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, И больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Самые умные взрослые, сделайте построю домиков, чтоб играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идет война, детям негде играть. Там, где идет война, нельзя цветы собирать. Там, где идет война, никто на вопрос не ответит, за что во все времена погибают невинные дети. Милые, добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Самые умные взрослые, сделайте что-нибудь, чтобы вонищу грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам построю домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Там, где идет Георги, дизер хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхсиаг зарӕг акодтай, кӕцы хъыгагӕн ацы рӕстӕджы у нӕмӕнгхъӕугӕ. Бӕргӕ сывӕллӕттӕ куы нӕ зариккой ахӕм, ахӕм зарджытӕ куы нӕ кӕниккой. Фӕлӕ йӕ зарӕджы ныхӕстӕ сты абон куыд фӕзӕгъынц, 100% арф хъуыдыимӕ. Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ Георгийы тыххӕй. Георги тынг уӕззау зарӕг азарыди. Тыхджын ӕмӕ иу гыццыл мӕ хъуыдытӕ афтӕ аиуварс сты. Георгий дӕ ахуыргӕнӕг, дӕ музыкӕ ахуыргӕнӕг, ӕви дӕхӕдӕг басӕттӕ кодтай? Мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг басӕттӕ кодтай? Заргӕ никуы кодтай нӕ лӕппу? Ой. Цы тӕ ма зарыдтӕ? Мчится, как терек, горной дорогой. Азарванӕн мӕ тынг мӕ фӕнды. Гӕнӕн ис? Мчится, как терек, горной дорогой конь горячий твой. Солнце застыло в небе высоком за твоей спиной. Люди смеются вслед удивленно, маленький какой. Эй, конь легко летит, эй, дед твой говорит, скоро ты вырастешь, маленький джигит, скоро ты вырастешь, маленький джигит. Пусть за тобою гонятся снова 100 ветров земли, в сердце тревога. Тогда, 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 тогда. Георги, йӕхи фӕнды, цӕмӕй суа зарӕггӕнӕг. Тынг уымӕ тырны, зӕй куыд фехъусын, афтӕмӕй йын ахуыргӕнӕг нӕй, ахуыр ӕй кӕны, чи йӕ хъомыл кӕны. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг. Уӕ ныхас зӕгъут, Жанна. Кӕд гӕнӕн и, уӕд дарддӕр байхъусӕм нӕ жюри уӕнгтӕм. Ху, Вадим. Ахӕм зарӕг у мӕ уже лӕг мидӕгӕй куыддӕр эды басӕмбӕлд. Ерын дыккаг зарӕг ын хуыздӕр рацыди, афтӕ куы зӕгъӕм. Уӕд уӕдӕр хъуыды ныппӕрста. Мӕнмӕ гӕсгӕ зарӕг сывӕллон куы зара, зарӕггӕнӕг куы зара ӕмӕ адӕймаджы хъуыдыйы куы ныппара, уӕд хатыр бакӕнут, фӕлӕ Уӕд йӕ сыххӕст кодта. Йӕ Йӕ мисси сыххӕст кодта. Это же миссия. Миссия, кӕцы зарӕги мидӕг ис, хатыр мын бакӕнут, мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын уӕ разы. Фӕлӕ зарӕг ныхасы хъуыды куы баппара, цӕссыг куы руадзын кӕна нӕлгоймагӕн, уӕд ууыл хъуыды кӕнӕн исы. Йӕ нысаниуӕг значит бахӕццӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ерын мӕнӕн уже пълан ӕдгонд у, куыд ӕй зӕгъӕм. Хорз бамбӕрстон дӕ пълан, цы хӕс кодтай, Нина? Ӕз дӕр разы дӕн мӕ коллегатимӕ уӕззау зарӕг равзӕрстай. Ӕмӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, дӕ зард, дӕ зард нӕ ныппӕрста мах хъуыдыйы, уӕззау хъуыдыйы. Зарӕг нӕ ныппӕрста хъуыдыйы. Кусын хъӕуы, бирӕ хъӕуы. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Ӕз ын дӕттын ныфс. Ма кусдзынӕн уым. Бузныг, сагай дын. Дӕуӕн дӕ цӕрӕнбон бирӕ, ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын. Жанна, бузныг дӕ зарӕг Георгийӕ кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Дарддӕр нӕ проект кӕнӕм. Бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Uma douce souffrance, Je danse avec mes voilà, puis un amour après dos, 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 dos. Et de la vie, je cours, j'ai pied. Et c'est ma tour vers la douleur. Dans sur Paris, je m'abonde, je m'envole, vol, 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 vol. Tu espérance. Засушена toi високий, і путлемець у твоя виде кянди, коки пливи цухме. Je aime le ciel, je l'aime, oui. Je danse avec mes voilà, puis un amour après dos, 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 dos. Et de la vie, je cours, j'ai pied. Et c'est ma tour vers la douleur d'un tour Paris. Je m'abandonne et je m'envole, vol, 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 vol. Томске Тоже в'єкнуться сонце, І кутку моктується маусе, Чи сризимозадимосе. Je aime le ciel, ne joue la gouille. Je danse avec les voilà, puis abonnement правду я вдежи. Доз, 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 доз. Et de la bavée, je cours, j'ai peur. Et c'est ma tour, bien là, douleur. Dans sur Paris, je m'abandonne et je m'avole, vol, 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 vol. Bonjour. Bonjour. Ӕмбарын ӕй ныртӕккӕ нӕ жюриты виппайды цыфӕнды зӕгъын, фӕлӕ сын уый бар нӕ ратдзынӕн. Ахъизӕмар кӕнӕт. Французаг взаг кӕм сахуыр кодтай, ӕз мӕ дӕу ныхӕстӕ кӕнӕм. Французаг зарӕг сахуыр кодтон мӕхӕдӕг. Ӕмӕ цӕуыл у зарӕг? Зарӕг у, что иу чызг нӕ зыдта йӕ Кӕддӕн францундӕр у, кӕддӕн ӕнцондӕр у? Девушка не знала существования в своей жизни, и один раз в Париже она потерялась в тумане. Но все равно она сохраняла спокойствие, и когда туман рассеялся, она вышла, и на фоне была Эйфелева башня. Мӕ фӕндаг ссардта, нӕ йӕхи цагуырдта, кӕдӕм цыдис, уый ссардта. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ды та дӕ фӕндаг кӕцырдӕм хъуамӕ кӕнай? Фӕндаг агурыс, нымад чысыл чызг дӕ цас аздыл цӕуы? 10. 10 азы. Ӕмӕ дӕу та цы фӕнды суӕвын? Зарӕггӕнӕг, нывгӕнӕг, дохтыр ӕви артист? Мӕн фӕнды суайын артистӕй. Зарӕггӕнӕг сӕрмагондӕй ӕви актрисӕ гӕнӕн ис? Актриса. Актрисӕ, кӕцы тынг зары. Хорз. Жанна, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Ацы чызг дисы бафтыдта ӕви нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дисы мӕ бафтыдта. Ӕз сӕттӕуттӕн мӕ къахыл слӕудтон, мӕ ныхтӕ мӕм загъд кодтой. Мӕн фӕнды ӕмӕ мӕнӕ чидӕриддӕр сценӕмӕ хизы сывӕллӕттӕй. Мӕнӕ хосы сывӕллон французаг ӕвзагыл куыд хаста ӕмӕ куыд радӕтта йӕ ныхӕстӕ. Афтӕ сӕ хӕссы, ӕмӕ сӕ афтӕ дӕтты. Цы-фӕнды взагыл дӕр, фӕнды уырыссагау, фӕнды иронау. Йӕ артикуляцимӕ ма йын бакӕсут. Уый французский взагыл. Je t'aime. Je t'aime, je t'aime. Ӕмӕ мӕн фӕнды бафӕрсон дӕ, кӕм сӕ францусаг ӕвзаг ӕви зарӕг дӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, ме дӕхӕдӕг равзӕрстай? Зарӕг мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, мӕ мӕхӕдӕг равзӕрстон. Ӕмӕ ӕвзаг дӕр дӕхӕдӕг сахуыр кодтай? Ой. Сӕрмагондӕй зарӕгы тыххӕй куыдӕй бон бӕрцон афтӕмӕй? Стӕй джихуызӕн экспансия уыдис 10 азы сывӕллон уӕвгӕйӕ дӕр, ну, умница. Ӕмӕ? Зонут куыд, ӕз тынг ӕхсызгонӕй мӕ тынг сӕрибарӕй зӕгъин, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй, фӕлӕ ӕз хъусын ам эстрада. Дзӕбӕх эстрада уый тыххӕй мӕ быннаг резонатортӕ, быннаг регистртӕ, грудной резонатортӕ ис. Мӕн уыдон фылдӕр рӕтджысты. Ус линияйыл. Уыдон фылдӕр рӕтджысты. Мӕ ӕз уыдонмӕ байхъуыстон. Дӕ хъуыды бӕрцгонд у, дӕ хъуыдыйӕн дын бузныг. Вадим. Тынг рӕсугъд, тынг. Бузныг. Бузныг, цӕмӕ дзуры, цы ппындӕр хорзӕй ницы загътам. Мӕ зарӕг байдыдта дӕуӕй, естественно. Ага. Ам ӕндӕр ныхас нӕй гӕнӕн зӕгъын. Так хорз. Нина. Лизонька, зын зарӕг равзӕрстай, мӕ дын бузныг журын, дӕхӕдӕг ӕй басӕттӕ кодтай, сахуыр кодтай ныхӕстӕ, мелодия, азарыдтӕ тынг хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр дын дзурын, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Тынг хорз. Ӕмӕ мӕ ис ныфс, мӕ мӕнӕй ратджыстут. Афтӕ мӕ схъомыл кодтой мӕ хистӕртӕ мӕ дам, сылгоймаг исты куы фӕндад нӕ хъуамӕ Ирон рӕстӕг фӕивта уӕд. Мӕ ӕз уыцы рӕстӕгӕй дӕн, кӕм нӕ фӕивта. Уым баззадтӕн. Бамбӕрстам дӕ, Вадим, стыр бузныг. Нина тынг рӕсугъд саразин аскъуыддаг. Мах дӕр ис ныфс. Бузныг, Вадим, ӕмӕ бузныг, Нина. Здӕро тох кодтай уемӕ, зӕгъӕм, фӕлӕ Лизам, ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын. Дӕхӕдӕг нын цы зӕгъдзынӕ, исты зӕгъинаг дӕ, исты зӕгъ. Уӕрӕссаг дӕр уӕд. Хом чи лӕууы мӕн алцы бар дӕр и. Ничего просто спасибо. Аудын дӕр фаг у. Бузныг. Так. Хорз, арфӕ дын кӕнын, сӕрибар дӕ абон. Тынг хорз. Ис ма нӕм ноджы иу хайадисӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр дисы баппардзӕнис. Нӕ телекӕстӕ сымах дӕр ӕмӕ жюри дӕр. Ӕмӕ мӕ ныфси ӕртӕ зӕгъдзыстут мӕ зарӕг райдта дӕуӕй. Бакӕсӕм. Зӕрсинад бирӕ бавзӕрста Ирыстон, Ӕнусты дӕргъы агуырдта йӕхи. Нӕ фӕзылон зӕхх никуы Иры бӕсты. Ирон адӕмы ссардтой ныр сӕхи. Ныр нал уыдзӕнис хӕст нӕ Иры бӕсты. Нӕ сӕрмӕ ракаст зиндзинады хур. Хуыцау нӕ зӕрдиагӕй фӕзӕхсы, Цӕмӕй нӕ адӕм ныр кӕной ӕмзор. Нӕ сабитӕ ӕдӕрсгӕйӕ сӕрой, Сы нал бавзарой Иры адӕмтӕ. Фӕндыры зӕлтӕ арф кӕмтты сынӕрой, Цӕмӕй ирон мад мауал кӕна маст. Веками ты искал себя в потемках, Мой Иростон, но не сдавался ты. Не пали духом славные потомки, Достойных скифов предков осетин. Мы помним и 2008-го. Кровавый август бой не умолкал. Храни нас, Бог, от ужаса такого, Когда Цхинвал пылал и полыхал. Не будет больше горя у порога, Пусть спят спокойно дети по ночам. Мы будем помнить прошлое народа, И не погаснет память и свеча. Стыр бузныг, стыр бузныг дӕ зарӕг махы кӕй радӕттай. Нина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Виктория, молодец. Спасибо. Дыууӕ зарӕг фӕд-фӕдыл хӕсты тематикӕйыл зын у. Хорз йӕ зарыдтӕ. Дӕ образ кӕй хонынц, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ зарӕг райдайы дӕрӕй. Тынг хорз, тынг хорз арфӕ дын кӕнын. Жанна. Мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ Вадим? Бӕгуы. Мӕ зарӕг дӕр байдыдта дӕуӕй. Тынг хорз, тынг хорз. Стыр бузныг. Арфӕ дын кӕнын дӕ дӕ зарӕджы проекты. Фӕлӕ йӕ бамбарӕм, кӕцы ахуыргӕнӕг мӕ уыдзынӕ. Вадим, куыд хъуыды кӕныс, дӕумӕ цӕмӕн хъуамӕ уа? Афтӕ зӕгъӕм, мӕ йӕ ахаст зарӕгмӕ у раст. Раст ахаст у. Йӕ хъуыдыйӕн ӕвдисы, йӕ удӕн ӕвдисы, йӕ хъӕлӕс дӕр хорз нӕры, мӕ кӕронмӕ ӕмбар адӕймаг цӕуыл зары ӕмӕ куыд зары. Мӕ хатыр бакӕ, хуыздӕр ӕмбарын, фӕлӕ дӕумӕ цӕмӕн хъуамӕ уа? Дӕйӕн цы ратдзынӕ, Нинамӕ Жаннӕ уӕлдай, ӕ? Дӕумӕ цӕмӕн хъуамӕ Дӕумӕ цӕмӕн хъуамӕ уа? Ӕртӕйӕ дӕр загътат, мӕ зарӕг райдыдта дӕуӕй. Мӕ уый мах нӕхӕдӕг аскъуыддзаг кӕнӕм. Уымӕй аскъуыддзаг кӕнут, уымӕ мах кӕнӕм ӕнхъӕлмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕ мӕ мах тынг фӕнды кусын ӕмӕ райдайӕм. Ну, зӕгъай ерын дӕхӕдӕг. Ерын ӕз мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ мемӕ куы уа, уӕд райхалджынӕн ӕй вот маджизгӕнӕн вот. Нина, Вадимӕ къухтыл схӕцыдис, фӕлӕ Жанна куыддӕр ӕндӕр хъуыдытимӕ хӕст у. Райхалынӕн нал хъӕуы хӕлд у, хӕлд у. Фӕлӕ ӕз усын дарддӕрӕн сырӕтджынӕн сӕймӕджы бакусджынӕн. Ӕз ӕй хъусын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз эстрадон нотатӕй Ӕз ӕй хъусын. Ӕз ӕй хъусын, мӕ Вадимы зарджытӕ дӕр тынг хорз азарджынис, сӕ хъусын сытӕджы азарджынис. Жанна, стыр бузныг дӕ хъусыс, фӕлӕ мах хъусӕм ӕмӕ сымах нырма бӕрӕг кӕй не стут, кӕмӕ уыдзӕнис. Уый тынг уӕззау нывӕфтыд кино равдыста, куыд ӕмбӕлофтӕ, ома кино равдыста, хӕстон кино равдыста йӕ агъӕстӕй дӕр. Усмайы къабадаргъ дӕр куыдӕй фӕдӕнджы хуыздӕр уыдаид. Фӕлӕ мах уымӕ устӕккӕ нӕ кӕсӕм, ӕз уыдтон йӕ сӕсгом, зарӕгы мидӕг уыди, уый махонгӕ дӕр нӕ кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстис, уым хъӕлӕс гыццыл ӕрбацъӕли кӕмдӕрты, фӕлӕ нӕ уый дӕр нӕ бахъыгдардта. Мӕн хъӕуы. Тынг ӕй загътай. Бамбӕрстам ӕй, Жанна амбылдта хафт йӕ зӕгъон, ахӕм ныхас мын хатыр бакӕн, фӕлӕ Жанна амбылдта, мӕ дӕуӕн дӕр атылдис. Ну, мӕнмӕ уыдзынӕ Жаннамӕ. Нинамӕ дӕр атылдаид Вадимимӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Жаннаимӕ тынгдӕр атылди. Бузныг, Жанна. Истӕм ахӕм хорз зарӕггӕнӕг. Дӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕныс, мыййаг дӕм кӕд исты зӕгъинӕгтӕ ис? Проекты тыххӕй, жюрийы тыххӕй, адӕмы тыххӕй, операторты тыххӕй, зӕгъӕм. Дӕхи тыххӕй дӕр ын исты зӕгъын кӕн. Уый та нӕ. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Иумиагӕй. Цӕмӕй мачи фӕхъыг уа. Хорз бузныг дӕуӕн, ахӕм хорз зарӕг нын кӕй акодтай. Хъӕугӕ зарӕг. Бузныг. Хъӕугӕ зарӕг та уымӕн у, ӕмӕ фӕзӕгъынц афтӕ уымӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ куыддӕр ахӕм зарджытӕ ма кӕной, нӕ историмӕ цы хауы, нӕ историмӕ цы хауы зарджытӕ, фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ сывӕллон йӕ хъуыдыйы куы бацӕуа, уӕдӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ нӕ историйыл цы рцыдис, хорзӕй, ӕвзӕрӕй, цинӕй, хъыгӕй, уӕд цы зарджытӕ хъуамӕ кӕной. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй мах стӕм иууылдӕр сӕрибар, уымӕн ӕмӕ абон мах федтам, чи нӕ хъуыдис, уыдон, абон мӕ хуынд чи уыдис, уыцы хайадисджытӕ. Нӕ жюри сӕ хъуыды загътой, ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй иууылдӕр ахызтысты. Тынг хорз. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Уый абон уыдис ахӕм бон, не зон иннӕ хатт куыд уыдзӕнис, фӕлӕ иумиагӕй афтӕ куы зӕгъӕм, Нина, ацы проект цы пайда у? Фыццагӕйдӕр сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сӕ аивады ӕвдисджысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр нӕ бон куыд суа, афтӕ сӕм фӕкӕсджыстӕм. Кӕд кӕмӕдӕр цыдӕр тырнӕндзинӕдтӕ ис, уыдон дӕр фенджыстӕм мӕ сӕ райхалджыстӕм. Мӕ дарддӕр йӕхи равдисджын. Тынг На хорз. проект. Бузныг. Вадим, абон дӕмӕн дӕр фарст раттын. Алыхуызон сывӕллон федтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджындӕр, лӕмӕгъдӕр. Фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкаст, мӕ алкӕйдӕр сӕ цыдӕр змӕлыдис, цыдӕр сӕ фӕндыдис зӕгъын, кӕдӕмдӕр тырнынц. Нӕ, куыд хъуыды кӕныс, Вадим? Куы нӕ тырнай, уӕд сценӕмӕ хъуамӕ ма рахизай. Хъуамӕ лӕбурай сценӕмӕ. Кӕд дӕ уды усы сырох сузы, кӕсийӕн йӕ ном хуыйны аивад. Мӕ уымӕй рӕсугъддӕр ничи, фӕлӕ мӕм фӕнды зӕгъын мӕ ерын спортсментӕн вӕййын байдайы командӕ. Стӕй уыцы командӕйӕн вӕййы гыццылты командӕ. Мӕ уырдыгӕй райдайын кусынмӕ. Абоны проект дӕр йӕ нысаниуӕг уый мидӕг у мӕ ам мӕнӕ мӕ хъӕбултӕ гыццыл сывӕллӕттӕ райдыдтой архайын. Мӕнӕн усы фадат дӕттынц мӕ может фондз, хсӕз, ӕртӕ, дӕс азы фӕстӕ Ирыстоны эстрада фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Мӕ йӕ сӕрмагонд дӕр нысаниуӕг у хӕуи ас проектӕн. Мӕ у тынг рӕсугъд. Ай раздӕр хъуыди аразын, фӕлӕ абон кӕй мӕ кӕй байдыдта, уый дӕр тынг рӕсугъд. Ӕвӕццӕгӕн абон хъуыдис, уӕд, нӕ? Афтӕ банымайӕм. Афтӕ банымайӕм. Жанна мӕ дӕумӕ ӕндӕр фарст ис. Абон зарджытӕ кодтой мӕ сӕ тематикӕ мӕ куы бакӕсӕм, фӕцин сыл кодтам алыхуызонӕй сывӕллон-сывӕллон у, фӕлӕ тематикӕ уӕддӕр зарджытӕ уыдысты арф хъуыдытимӕ, сӕ фылдӕр. Хӕстон зарджытӕ, сывӕллон фӕндаг агуры ӕви бинонтыл зарджытӕ, нӕ алыхуызон дзӕбӕх зарджытӕ уыдис мӕ куыд дӕм кӕсы, сывӕллон хъуамӕ арф Мӕнӕ уӕззау зарджытӕ кӕд уыныс, афтӕ йӕ схонын хъуыды, арф хъуыдыимӕ чи сты, уӕззау хъуыдыимӕ, ахӕмтӕ хъуамӕ кӕной. Гри, мӕн уол сӕйраг фӕнды зӕгъын стыр бузныг ацы проектӕн. Чи йӕ самал кодта, мӕ кӕй хъуыды ӕрцыди, стыр бузныг, мӕ сӕр къул кӕнын. Мӕ мӕ ноджы тынгдӕр фӕнды Хамсарӕн ноджы йӕ тынгдӕр бауырзджынӕн мӕ Ирыстоны, уый тыххӕй мӕ ацы хъуыды ӕмӕ ацы проект у аивады размӕ кӕны, сӕйрагдӕр сывӕллӕтты хсӕн. Херын дӕ фарстӕн жуапп срадджынӕн уый. Арф тематикон зарджытӕ сывӕллон хъумӕ зара, кӕд ын чиныг фарст ис. Кӕд йӕ хъуыдытӕ ӕрмӕст мӕнӕ гъерӕн мӕ асатӕккӕ не сты, ома мӕнӕ зазарджы ӕмӕ мӕн дыууӕ къапекк ратджысты, кӕнӕ мӕн мороженый балхӕнджысты, кӕнӕ цыдӕр хъавнӕн райсджынӕн. Нӕ. Сывӕллон цӕмӕй арф хъуыдыимӕ зарджытӕ кӕна, уый тыххӕй хъуамӕ аивады мидӕг уа, спорты мидӕг уа. Азтӕккӕ нӕ сывӕллӕттӕ алырдӕм дӕр сты, спортмӕ дӕр хъуамӕ ссӕуа, найынмӕ дӕр хъуамӕ ссӕуа, кафынмӕ дӕр хъуамӕ ссӕуа. Ма второшӕ мӕ спорт дӕр и, ма аивады дӕр и. Фӕлӕ никуы нӕй. Мӕнӕ Заратустра книга для всех, но не для кого. Ӕмӕ мӕн афтӕ фӕнды бахатон сӕ ныййарджытӕм. Ӕмӕ дӕ сывӕллоны куы уынай, чи сырдӕм дын у, уыцырдӕм дӕ тыхтӕ ратт. Мӕн уым арфдӕр бакус. Зӕгъӕм, кӕд спорты ис, уӕд спорты бакусын кӕн. Спортмӕ, музыкӕ, ой, кӕрӕдзимӕ ӕввахс лӕууынц, кӕдӕй хъуыды кӕнут, бирӕ футболисттӕ стыр зарӕггӕнджытӕ рацыдис, Высоцкий, Лава, уый Паваротти, уый, ну, тынг стыр зарӕггӕнджытӕ. Ой, ӕз ӕмбарын. Уӕд цъус ӕндӕр рӕстӕг уыдис, уӕд тынг стыр плеяда рацыди зарӕггӕнджытӕй дӕр ӕмӕ спорты мидӕг дӕр ӕмӕ алы къабазы мидӕг дӕр. Фӕлӕ мах, мӕнӕ Чъребай Хуссар Ирыстоны чи стӕм, стӕм тынг цъус, цъусӕй цъусдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды ныййарджытӕм бахатон, уӕ сывӕллӕттыл бакусут, кусут сыл, цӕмӕй сӕ хъуыды дӕр арф уа, спорты дӕр сӕрымагъз хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уд дӕр чи хъӕуы, патриот, патриотикон ныхас дӕр чи хъӕуы, лӕггад дӕр чи хъӕуы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй аивад, аивадмӕ фылдӕр тых радта, хӕюнӕсӕстон. Ӕмӕ арф хъуыдыимӕ зарджытӕ стӕмджы иннӕ тематикон уыди, ни о чем зӕгъӕм уӕд. Фӕлӕ иннӕ зарджытӕ уыдысты в тему, глубинный зарджытӕ, ӕмӕ сыл сывӕллӕттӕ фӕтых сты. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕрӕг уыдысты. Мӕ ма уый фӕстимӕ зӕрдӕмӕ мӕ шы кары сывӕллон уыди, уышы кары зарӕг зарыди. Мӕ хӕй тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ма ноджы иу хатт дӕр бузныг. Фӕлӕ ма мӕм иу замечание ис. Уыдис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон сӕхӕдӕг сӕхи басӕттӕ кодтой, фӕлӕ сӕттӕйӕ нӕ рахызтысты. Нӕ, мӕ йӕ куы зонай, мӕнӕ дӕ фӕнды проект мӕ сӕуыс, зарӕгы проект у мӕ сӕуыс. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕй раздӕр базыдтой, раджы йӕ базыдтой. Уыцы мӕй мидӕг дӕр гыццыл уымӕ басӕттӕ кодтой кой сӕхи. Чи зоны, афтӕ хъуыды кӕнын, чи мӕ ӕхсайы фӕрӕзтӕ хъуыди бахарз кӕнын, кӕнӕ стӕр хъуыди бахарз кӕнын. Нӕ, бауырнӕд уӕ. Бауырнӕд уӕ, ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ис ахӕм адӕммӕ сӕ нӕ бахӕлӕг кодтаиккой мӕ, нӕ фӕтӕригъӕд кодтой, сӕ рӕстӕг дӕр бахарз кодтаиккой ӕмӕ мӕ къапекк дӕр нӕ райстаиккой, ӕрмӕстдӕр уӕ хъуыдаид фӕндагыл ӕрцӕуынмӕ, ацӕуын фӕстӕмӕ. Хӕусы хъуыды мӕ хъуыды у. Стыр бузныг. Уӕдӕ тынг хорз, кӕд нӕ сывӕллӕттӕ абон сӕ зарджытыл фӕтых сты, уый махӕн у нӕ сӕйраг хӕс. Ӕмӕ мӕ зарӕгыл куы фӕтых уа сывӕллон, уӕд сымахӕн уӕ зӕрдӕтӕм бахӕццӕ уыдзӕнис нӕ телекӕсджытӕ сӕ хъуыды, сӕ зард ӕмӕ сӕ цӕстӕнгас. Сӕрмагонд проект Зарӕг цӕттӕгонд цӕуы киностудиалон фильм ӕмӕ ГТРК Ир-ы культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Фембӕлдзыстӕм та иннӕ майрӕмбоны. Иннӕ майрӕмбоны мбӕлӕм алы майрӕмбон дӕр уӕлӕ Ногазмӕ. Ногаз уыдзӕнис стыр финал, уым рабӕрӕг кӕндзыстӕм ӕппӕты тыхджындӕр зарӕггӕнӕджы, ӕппӕты тынгдӕр удӕгъӕдимӕ чи, кӕцы тырны, цӕмӕй фӕуӕлахиз уа. Ахӕм адӕймаджы, ахӕм сывӕллоны. Сымахӕн та стыр бузныг иуылдӕр, нӕ телекӕсджытӕ бузныг ӕмӕ уын дзурын, нӕ зарӕг райдыдта сымахӕй. Хӕрзӕхсӕв, дзӕбӕх ут!